Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Taki buskondre nanga ingi kondre mus kisi a grani nanga a leti fu kruderi fu den presi pe den tan, a gron pe den tan, a no wan tori fu kruderi moro langa, efu krabu bakaede, kakunbe nanga bakayesi. Na wan leti fu buskondre nanga ingi taki a gron pe den tan na fu den. Dati meki 2020 wan presidenti komisi ben poti fu stampu na a fersi disi. Tra dei, 14 fu yuni, Chandrikapersad Santokhi presidenti opo wan tu dei langa webinar fu den gronleti disi, pe trawan ben teki prati, dati kan ferstan, ma now ya so dan a wet e go poti taki, soleki fa un taki, den inheemse volkeren nanga Marrons sa kisi a grani nanga a leti fu den tanpe pe den tan. Grondenrechtenbureau e go poti fu tiri na a fersi disi. Skori a fersi ministri Marie Levens go fisiti Brokopondo fu go luku o fa den skoro ya na tan. Marie Levens ministri ati broko bika en na mma fu skoro a fersi, ma ensrefi na mma fu pikin. A go miti den brokodii, brokoda, fowrukoi skoro di a no fu taki. Dati meki Ludwig Mendelssohn nanga en wrokoman tyari kon ministri kon na ini sei fu korkori en, fu luku en na ini en ai, taki meki a du wan fasi taki skoro di no kba, den knapu leki fosten museum, dan te fu kba meki un syatu a tori, doro pori, airco no de, vriezer broko, a no moi. DC Mendelssohn sori taki den go luku wan fasi meki den skoro kisi kon baka. Sosrefi na Brownsweg ministri miti den sortu sani disi, schoolleider nanga skoromeistri sori taki den no man moro, den fuka, den frustreer soleki fa den taki. Ma mi si minister Marie Levens e lasi sribi, teki neti meki dei fu meki a fuka disi kon tapu. Mona fersi ministeria Financiën arki yere komte fu obligatiehouders. Obligatie 2023 go miti 2026, Oppenheimer obligaties. Granlanti ministeria e sari, den no wani grabu a fasi di den paiman, den man di mus kisi den moni, arki kisi yere fu waka go moro fara. Den ben denki taki den ferstan makandra, taki go taki kon, kruderi, miti kon, maar te fu kba, dan a no man doro so fara, ala di a bribi ben de taki wan okasi bo de fu lusu a moni ini wan bun ten, ma te fu kba, ministri now ya so e piri ai taki o fa wi e go waka moro fara, bika soleki fa den kisi fu yere, Sranan no e hori ensrefi nanga den vereiste, nanga dati wani taki nanga den fasi, nanga den contract, nanga ala den sortu fini skrifi di ben meki ini den papira. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.